Out DS for life. Sebenza ngeengcambu zesintu, ndinceda abantu kweziphaluka, abantu abahlala kwiziphaluka zaseDikeni. Baninzi ke abantu abandaziyo. Ndithande iingcambu ndisesemncinci, ndiseseprimary kwasesikolweni, kuba ke iminqweno yam yayikuba ingase ndibe ngugqirha. Mina namaphupha womzali wam yayiloo nto, into yobana ingase ndifunde ndifikelele kuba ndide ndibe ngugqirha. Ndithe ndisephaya eFort yaqina ke into yoburasta ngamandla. Ndaye ndisiva ngamarasta ke akwezinye iindawo ke angafundiyo. Zange kube khona ndithi mandiyeke nto nje, ndaye ndayeka ndalandela uburasta. Ndiye ndithi xa ndifuna into ndiye phaa kuye andihlambululele ke nengxaki. Xa ndinento endingayiqondiyo ngokarasta ndiye phaa kuye, nengcambu ethile yoqhumisa xa ndinengxaki okanye ndisive ngathi ndiyarhawuzelela ndixelele yena. Ndingathi ungumntu olungileyo mna, ndingathi ungumdali because uyandiphilisa nam, nomnye umntu uyakwazi umphilisa. Wandithi uphilela for abantu and into anayo akafuni ibe nguye yedwa onayo. I came, and when I was looking for how I would collect my plants, I found that I looked around, I found that it's not growing here. So someone directed me to him that since he's a herbal, they sell, I've seen him selling herb in town, that he would know. Kuba ke phayana ePleti kuziintlanga ngeentlanga phayana, kukho amaKhaladi, amaPortuguese, abantu abebefika phaa kurasta, nabanye abasuka kooZimbabwe, iintlanga ngeentlanga, uyaqonda. Bafike ke abantu beneengxaki ngeengxaki. URasta ebesithi ke xa banceda abanye babo andibize, andibonise, andixelele ukuthi umntu uze ngengxaki ethini, andibonise neengcambu azithathayo azisebenzisayo ukunceda loo mntu. Esithi ke nam ufuneka ndifundile, nam ke ndanomdla kakhulu ndafunda, kuba ke endibona uba abantu nyhani ke babencedakala, abanye badeske bade babuye bazobulela. No, asingawo amagqirha. Into endayifumanisayo uba sisiphiwo esi, uyaqonda. Ngendlela endibona ngayo mna, nendlela endiyi-accepta ngayo uba ayibobugqirha, ungatsho uthi bubugqirha uba kusetyenziswa ilwimi, ngose ubugqirha ligama nje lolwimi, ngathi lilwimi lesiXhosa, ibe laa mntu ephilisa. Ndingathi mna kukuphilisa nje ubuntu, ilizwe ngokubanzi. Yes, where you deal with phytomedicine, especially in this area, we interact with the community, especially the rural dwellers, the elderly people who have grown up like myself, who make use of plants. We are not working on traditional medicine, but herbal medicine, the use of plants. Because there's a difference between traditional medicine that involve the spirit, ancestors, and so on. We only deal with plants. Nangona ke abantu ke babecinga into yobana singamagqirha, abanye babesitsho into yobana hayi rasta funeka uyathwetyulwa okanye funeka ube ligqirha. Bebethetha izinto ngezinto abantu, abanye ke besoyikisa, uqonda into yobana ngelinye ixesha uyafuna ukumva loo mntu. Kodwa ke kwelinye icala ekuxelela urasta into yobana funeka uqine, kuba bakhona abantu abaza kuxelela izinto ngezinto. Funeka uqine ungajiki, thina sime ngoYehova, uyaqonda, nguJah. Sithatha ngento yobana sisiphiwo thina esi esisiphiwa ngumdali.